Emang cakep sih ini guys, emang keren sih ya. Jadi gua penasaran banget dengan Zeus 65, makanya gue beli ini. Ya buat kalian yang juga penasaran, temenin gua sampai akhir buat unboxing Zeus 65 ini ya. Gila sih ini, packagingnya mantap punya ya. Varian baru dari Zeus, kemarin keluar Shadow X Aula, Zeus 75. Nah ini buat varian yang 65 nya. Katanya sih ini the best keyboard di harga 300 ribuan buat yang 65%. Buat kelengkapannya seperti biasa ya, ada buku manual, ada keycap spooler, sama kabel Type-C. Dan ini dia, keyboard Zeus 65. Emang cakep sih ini guys. Kemarin gua ambil varian yang warna biru sama putih ya. Emang keren sih ya. Ada beberapa keunggulan dari keyboard yang satu ini ya. Di harga range 300 ribuan, gak ada di keyboard lainnya. Oke, keunggulan yang pertama adalah dia udah pakai keycaps yang tebel, yang tipe double shot ya. Di harga range 300 ribuan kayaknya belum ada ya untuk keycaps yang udah double shot, yang include langsung di pembelian dari keyboardnya sendiri. Terus ada lagi untuk knobnya nih ya. Ini knobnya cakep sih guys. Ada grip tekstur juga di bagian knobnya sini, dan udah cherry profile ya. Dan ini kalau nggak salah udah short facing. Oke, kita buka aja. Oke, seperti yang gue bilang tadi, keycapsnya emang tebel ya guys ya. Untuk switchnya pakai stereo forward, jadi kayak gini bentuk switchnya. Yang mungkin sound testnya atau sound profile-nya dia lebih ke Toki ya. Dan bener banget udah short facing dan hot swap 5 pin. Jadi kalau kalian mau modif-modif bisa banget sih untuk keyboard ini. Oke, langsung ke pertanyaan yang lebih umum ya. Biasanya kalian akan membandingkan keyboard satu dengan keyboard yang lainnya. Kita akan bandingkan ini dengan Vortex Mono yang di harga 300 ribuan ya, untuk yang 65%. Ini kita bandingkan dari sisi keycapsnya dulu. Jadi di range harga ini 300 ribuan, keycaps dari dua brand ini itu beda banget guys. Yang satu itu lebih tebal ya buat yang Zeus 65, tapi kalau yang Vortex series itu lebih tipis. Ini mempengaruhi suaranya banget sih ya. Dan begini suara sound testnya. Oke, mungkin itu dulu untuk unboxingnya. Untuk review lebih lengkapnya gue akan kasih VT sendiri ya. Jadi kalau kalian mau atau berminat dengan keyboard yang satu ini, seperti biasa, cek detail barangnya dan tempat checkoutnya kalian bisa cek di sebelah kiri bawah. Udah gua taruh di situ ya. Dan yang terakhir, jangan lupa follow